Minum air es bisa bikin batuk tambah parah. Kata siapa es yang bikin batuk? Bukan es yang bikin batuk, tapi suhu dingin yang bisa bikin saluran nafas sensitif buat sebagian orang. Yang benar bikin batuk itu virus atau debu ya. Daripada debat es atau versus anget, mending bersihin dari dalam dengan herbal gurahku. Membantu keluarin dahak membandel biar nafas makin plong lagi. Jadi cek di bio kalau tenggorokan kamu sudah mulai gatal.